Makong si Philip. Ay! Lidor. Katulo si Longlong ba? Ay! Hala, natumba si Longlong. Kung gigaw na oh. Hala! Hala, Lip! Hala si Philip. Pro Open final hit guys. Diri sa Lagunglong mga idol no. Para oh. Para yun. Pro Open final hit. Dari so. Patay! Philip Bibilyo. Hala, nakuha ni Makong. Nakuha ni Makong si Philip. Kasunod si Longlong Barbang, si Ron Balidor. La Pro Open final. Hala, natumba si Gogol o si Longlong. Impa si Dane. Nako. Final hit na ni mga idol no. La si Makong si Philip. Ay! Hala, natumba si Philip. Ayan, natumba si Philip guys. Makong ni Mata ng una guys. Kasunod si Ron Balidor. Longlong Barba. Antay. Hapit, hadlok na magi kayo. Yati. Uy, ayaw yung patunga dia masig. Ate. Ay, nara, si Baby Mangge nitindog na guys. Woo! Makong gaw na guys. Makong ni Mata na kuna. Salom na sila oh. Kadua si Ron Balidor. Katulo si Longlong ba? Ay! Hala, natumba si Longlong. Bakod long, bakod long. Bakod Longlong, bakod Ginoo ko. Nahurot naman ni sila ka tuwang. Ay! Ako'y Ron, ako'y Ron. Ako'y Ron, ako'y Ron. Karlok pa ni. Uy, Makong ni Mata nangunguna guys no. Dire ka po sa Lagunglong, Misamis Oriental mga idol. Naglingi-lingi nas Makong nahurot na yung kontra. Tara, Ron ang sunod. Ron Balidor gani. Pogong lang, pogong lang. Katulo si Longlong Barba. Longlong Barba ay katulo guys. Ikaw pa, si Philip Bibilyo. Marathon. Pas, layo na kay Makong oh. Layo kay Makong guys. Layo kay Makong, layo kay Makong. Gaunas Makong guys. Ikalima si Google Cantano guys from Talakag. Atos Makong oh, naguna nas Makong. Tuara. Makong gigaw na oh. Hala! Hala Lip! Hala si Philip. Tabangi dali! Ako'y kabugat yun ana, Ginoo ko. Ako'y di nakasaka. Ako'y di si Philip yan. Kaduwa na si Ron Balidor. Ikatulo si Longlong Barba guys. Longlong Barba, ikatulo. Ko si Philip ay. Kaupat yun si Philip guys. Kalima Google Cantano. Si Shane Makong Caballero di Mata gyapon nangunguna guys no. Da Lightning ang nangunguna. Sunod si Ron Balidor. Katulo si Longlong Barba. Kaupat si Philip. Okay, kalima si Google Cantano. Oy, nag-ulan naman eh. Natumbag si Google ito ganina. Oh, naulahi yun siya. Final hit niya sa Pro Open guys no. Wala pa nag white flag, wala pa. Ah, white flag na. White flag na si Makong. White flag na, white flag. White flag Ron Balidor. White flag Longlong Barba. One last lap guys. Pogong lang Ron, pogong lang. Ron, pogong lang.
pugong lang ron. Oh my God, dali ron. Ron, pugong lang ron, pugong ron. Naghinay-hinay na smakong. La, dikit na sila. La, dikit na. Dikit na guys. Ron, banat lang ron. Panaplan! Panaplan! Ginoo ko! Woo! Ala! Tuol na kayo silang tulo. Makok! Dali! Ron! Ayaw ko piyasa ron! Okay! Makong Kabalyero, gauna. Makong the lightning. Naguna guys. Ikaduwa si Ron Balidor. Ikatulo si Longlong Barbay. Ikaw pa si Google Cantano. Kalima si Philip Bay. Philip yung kalima bay. The lightning. Ano sa itong kategory? Pro Open Final.